Bon tardi, bon tardi na tur nos oyentenan di Bos di Bonaire 94.7. Awe ta 14 di mart. Awe dia nos ta yegando, mañana nos ta parti luna ki ya kaba na mitar. Awe nos tin nos programa tambe manera kustumber, nos programa di Mi Deporte 94.7, kaminda ku nos tin dos invitado ku Rey Finis lo bai entrevistá i kombersá ku nan djis aki pa nos. Nos tin un anunsio kinana tambe ku nos ta ripití, ta un anunsio hopi importante pa nos tur, tantu esunnan ku ta na bida komo esunnan ku no ta ei mas. Djabièrnè diesinku di mart entre ocho or i diesdos or, Ta parti mainta, mi ta kalkulá. Bon dut ta den Saba Santana Katoliko pa akshon di limpiesa. Kòrda e biaha aki ta djabièrnè, no djasabra. Djabièrnè, no djasabra. Mester di ayudo pa fèrf murayanan parti dilanti, kòrta yerba, Ta pidi tur hende ku por pa bin duna un man. Doñonan di kèlder por pasa pa limpia rondó di nan mes kèlder i por fèrf nan kèlder tambe. Nos mester kòrda riba nos difuntunan, su nan ka bai nos dilanti, nos no mester lubidá nan. Kòrda, si bo por, bini duna un man djabièrnè dia diesinku di mart di ocho or di mainta pa diesdos or di merdia. Nos keda te keda ku e informashon aki, nos ta pasa e palabra mesora pa Rey Finis. Oyentenan bon tardi, invitadonan bon tardi, Boris, Eddy bon tardi, kon bai? Ya, ok, manera tur dia, manera ayera mi a tende Renny, e ta bisa e programa ta di djaluna pa djabièrnè, ke men di tur dia tin informashon. Awel, nos ta sigui riba e mesun pia ku Watty a hasi tur e tempu, nos ta sigui kuné. Di mes mi ta kuminsá ku nos deporte lokal, pasobra esei hopi hende ta pidi mi hopi bia papia di kos lokal, pero ora bo papia di deporte na radio bo bo mester papia di rònt mundu. Pero natural bo deporte lokalnan tin ku bai. Ayera Rene a duna hopi informashon di lokual nan ku tini ta bezig awor aki andando tur diferente deporte ta on awor aki nan ta bayendo bon e ora tambe nos tin hopi informashon. Awe mi tin e e invitadonan ta bai over di volleyball na Boneiru. Manera Rene bisa ayera volleyball a lanta kabes pero segun mi ta komprende ku volleyball ta tei tur e momentunan pero ya ami tambe ta awor mi a kuminsa ku e programa mi no tin muchu tempu ta awor mi ta konosiendo no konosiendo ma pero ta awor mi ta kuminsa haña e hendenan tiki tiki pa nos por entrevista nan mi tin un mi tin un anunsio pa awe. Bo ta haña ku tin Dame laat mi chèk'e. Sí, apertura di e programa di apertura di e weganan interinsular. Oké, di 2024. E ta sosodé awe. E ta sosodé den Social Café, kaminda ku seis or lo risibí invitadonan. Seis or i 30 lo tin marcha di bon biní. Shete or Parti protocol cu protocolario, cuart pasa di shete, show di balie, oh tin basta cos toch. Djaynanan nos tin show di marionetten, djayna mitad di ocho, sinku pasa di mitad di ocho tin DJ Volus, DJ ta ki muziek bo te manda we? Nos muziek di Rincon Crioyo ta esei nos tin ku manda na Boneiru. Ocho nos tin sena akompañá pa músika. Ocho di 30 nos tin presentashon di Palu Grandi Luis Moka. Ke men di tur hende babin, Luis Moga kaba sali segun mi prome finalista den Kanto Mayo na Kòrsou. Djainan pa nuebor nos ta klausurá, anto nos tin e ta dus e ta sosodé na Solse Café. Mi ta kere tur hende sa na unda ta Solse Café ta nèt banda di Bevolking. Despues nos ta sigui ora ei pa e Boneiru su futbòl, FFB. Bo ta haña ku lokual ku nos sa awor aki, un ekipo sa presis ta na unda e ta bai. Ke men di su stul ku ne ta kaba riba dje ku ta Estrella. Estrella sa presis awor aki ku el a kaba number sinku. El a hunga tur su dies weganan, el a kaba number sinku. Djainan pa promé lugá e ta bai wòrdu e timnan ku ta batayá ta Vitesse. Eigenlijk Vitesse a kaba tambe, el a hunga su dies weganan e tin 25 punto. Real ku Flamingo. Tur dos tin 23 punto, pero Real su doelsaldo ta miñon. Dor ku Real su doelsaldo ta miñon, si e kaba den manera aki ku laga nos bisa nan kaba ku, por ehemplo, nan tur dos gana, nan kaba ku 26 punto, e ora ei Real ta kaba na promé lugá. Dus e ora ei bo ta haña Real ku Flamingo ya no sa nan lugá ainda, dus e por ta number un, number dos den nan tur dos. Djei nan Vespo tambe tin Vespo falta dos wega. Trouwens awe nochi Vespo ta hunga ku Ariba Peru, un wega ku a keda tras. E wega ei e no ta riba schedule, pero e ta ei pa hunga. Djasawa tambe eigenlijk mester tin un wega, pero mi a komprende ku e wega ei no ta bai dor djasawa mas, pero nan a put'é pa otro un fecha. Esei nos a sa despues. Ke men di Vespo tin 18 punto. E falta dos wega, e por haña seis punto, e por bai e por bai 24 punto. E ora ei, ya, Vespa tambe si tur gana, si tur gana bo ta haña ora Real number uno, Flamingo number dos, Vitesse number tres, anto Vespa bira number kuater. Estrella tin su number sinku wantá, awor ta bini ho e number seis, manera nos a bisa tur e dianan mi ta vòlg nan, ku awor aki si bo por bisa, hey, Independiente tin 99% den paso Independiente Independiente tin tin ku topa Juventus, ATC tin ku topa Real Rincon. Awor uniko manera ku ATC por pasa pa kaya seis ta si e gana di Real i Independiente pèrdè ku Juventus. Tur otro senario Independiente ta pasa. Esei ta nifiká ku e ta bai, laga nos bisa teorétikamente ora aki, e ta bai entre Independiente ku Atlético Tera Kòrá. Un pida chikitu esei ta pa Boneiru, dus un pida chikitu asina aki di Champions League ayera Champions League a kaba, nan a konosé e ocho ekiponan ku ta sigui. Bo ta haña di Spaña a sigui tres ekipo pa bira pa bai, dus ta den e ochonan ta Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid. Bo ta haña di Inglatera tin dos ekipo ku ta Manchester City ku Arsenal. Bo ta haña di Alemania Borussia München Dortmund ku FC Bayern München, anto unu di Paris. Si nos kue e kos aki den porshento, laisa ami gusta hasi e tipo di berekeningennan ei, si bo kue den porshento pa sigui pa e siguiente kuaternan, bo ta haña ku Spaña tin tres ekipo di ocho, e ta 37%. Inglatera ku Alemania tur dos ku 25% i ta keda Fransia, Paris Saint-Germain so ku 12.5%. Esei ta nifiká ku Paris ke sa ke sali kampion e tin ku wak ku su 12.5% de totalidat e gana tur su weganan awor aki el a sali kampion. Pero nos tin ku wak ainda kon e ta bai. Nos ta sigui esaki tambe pasobra ami ta haña Champions League hopi importante. Nos ta pasa awor pa nos invitadonan, ya nan ta haña nan oportunidat di konta i splika tur asuntu ku tin di haber ku vòlibal na Boneiru. Nos ta papia di Bovobo, Bovobo ya bo ta haña Joe anto ku su ku otro persona tambe ku ta papia di Bovobo awe. Awel nos ta kuminsá ku Joe òf nos ta kuminsá ku señora òf jufrou? Kua mi tin bisa, señora òf jufrou? Laga mi. Gisèle. Gisèle, Gisèle, oke. Gisèle. Gisèle òf Joe, no a mi ñon bèrdat. Sí. So esei no mester tin rèspèt tambe pa yama hende na su, ya, Señora of jufrouw, so tin hende ta rabia ku bo yama, ku nan ta señor bo yama nan jufrouw of andersom. Tin hende, mi sa, mi a pasa No, den hopi Gisèle ta dia. mas fácil. Ah, Gisèle, ok, Gisèle. Mi noté un be pa mi, Gisèle. Sí. Gisette. Ok, ok, bon, ya, ok. Joe, kon ta ku volleyball na e momento aki? Bon, bon tardi na Rey, bon tardi na Eddy y tambe Boris. Boris. Y tambe na tur oyente, un felis tardi. Si, volleyball. Te ku awor ki ta bayendo bon, nos tin e campeonato dos den uno, ku ta e parti di beach y tambe den e parti di sala. Akinan nos tin e parti di beach, nos tin comercial y tambe nos tin esunnan cu ta hunga pa Bovobo cu probablemente mester bay representa Boneiru den e parti di e Copa ABC cu ta biniendo y tambe esun cu lo bay wordo di scoge pa bay partinan mas afo den internacional. Di parti di sala nos tin mesun kos, nos tin komersial i tambe nos tin e timnan ku ta hunga pa e parti di Bofogo. Ora bo ora bo papia di komersial ku e parti di un kampionato, kiko bo ta bo por splika kiko esei ta e diferensha i pakiko esei ta? Si, e parti di komersial Bo ta bai tur hendenan ku ta traha den parti komersial den bedrijvennan, kompanianan òf kantornan òf es ku sea ku ta tin algu di haber ku e parti di komunidatnan ku no ta inskribí komo ekipo ku ta partisipá pa un la bisa un kampeonato ku bai representá Boneiru. Anto e parti di Bovobo ta esunnan ku ta Partisipá i kompetí bou di bovobo ku ta wòrdu registrá tambe bou di e parti di Nosheka ku nan a hunga kuantu wega, anto ku esei nan ta sigui bai si tin ku tin representá Boneiru nan ta forma e parti di selekshon ku tin ku bai afó. Esina e ta. Ok. Awor un pregunta nan, kita bo tarea I ki ta Gisette su tarea den Bovobo? Bon, mi tarea ta esun ku ta den parti di direktor tékniko i no solamente den Bovobo, pasobra hopi hende no sa, nunka nos ta sali for ku esaki. Mi ta e parti di development di vòlibòl di Karibe den Norseka i Kasova. Di nos nos tin mas posishonnan ku nos tin fuera di Boneiru. I mi por bisa tambe, riska di bisa esaki tambe, ku nos ta e úniko ku ta wòrdu representá den un federashon madre ku no ta na Boneiru, ku ta duna man tambe na e dosnan aki ku ta Norseka i Kasova. Na unda esei ta keda? Kasova ta e parti karibense i Norseka ta nort-karibense. Esei ta situá na San Domingo. Serka presidente ku ta Cristobal Maite i serka na Trinidad nos tin esun ku ta representá Casofa ku ta Mushtaq Mohamed. Ke men di nan ta e grandinan ku tin e overkoepel orgaan kaminda ku bosnan ta funshoná bou di nan. Korekto. Nos ta tur no funshonan ku ta bai ta bai for di nan dos i tambe kiko ku pasa pa parti internashonal. Nos tin kontakto ku nan, nan tambe tin kontakto ku nos den Karibe. Si tin manera poko dia Aruba òf Kòrsou mester ayuda nos tambe por kompartí ku nan kiko esei nan ta. Anto ora ku tin reunionnan nos tin ku sinta normal den e komishonnan pa sigui desaroyo di vòlibòl den Karibe i na Boneiru. I kiko tin na kaminda ora ki Pa pa Boneiru. Ke men di kiko tin pa Boneiru ora ki nan lo bisa ku weganan ku no sali fe Boneiru. Bo sa? Esei mi ta laga na mi presidente pasobra ku mi no por pasa mi presidente forbei pasobra te ta esun ku ta bevoegd pa trese tur eseinan. Ami ta solamente mi ta wòrdu Guia pa e parti guia esunnan ku ta den e kampionato di Boneiru i tambe si tin algu di parti di Kasova òf Norseka den Karibe Development esei mi por bisa manera ku lès di árbitro nan ku ta na kaminda lès di skor nan ku ta na kaminda la kaba tuma lugá na Kòrsou ta tumando lugá awor aki e lès di skor Ku arbitro skor tur ki tur kos ta bai via di computer eseinan nos tambe ta bai sigui ke mester esaki e meskos ke esaki pasobra tin weganan ku bini Boneiru nos mester hasi esei di parti ves nos mester sigui kuné nos krese nos tin ku sigui un kos bo bisa ku nos a sigui hopi. So hopi hende bisa ta Folly tabata morto, Folly no tabata morto, Folly tabata tin su cosnan, nos tabatin, nos mester a sigui cursonan como directornan y tambe cursonan cu nos mester sigui for di Norceca y Casova pa nos ta den boord. Pasobra pa bo den boord un ta chupa bo ta chupa dede sigui bay. Bo tin cu keda bay di tur locualnan cu ta bini den e parti di Norceca y Casova y tambe den parti di Bonaire con bo ta sigui guia E parti aki nos ta sigui esei i tambe nos tin arbitonan ku a wòrdu nombrá lèsnan online ku a wòrdu poné dor di Norseka i Kasova kiben nan ta kualifiká pa fluit weganan. Anto e nan ta pasa e examen na Boneiru mes? Pasobra bo ta bisa nan ta sigui online, pero mayoria bia cursonan online, esei mi sa e den onderwijs, cu bo tin cu bai pasa e examen personal, bai of nan ta bin pasa bo e personal. Esei tambe ta pasa den Folly? Esun cu a pasa ultimo aki ta online completo, anto bou di guia di mi cu Gisette, anto nos a nan mester a pas'e. Nos mester pa como practico ta e tambe a bay practico a bay pero tin hende cu a bini manera John Kerselnan cu a bini a bini Boneiru pa wak con e ta bay y e parti online nos mester tabata tey nan presente como representante di Casova y Norceca pa e development. Anto esey a pasa y tin nan a pase cu ya bisa dos No a bai bon, pero e sinku sobranan a bai bon. Pero tin herkansing, no worry. Si, e herkansing ta ei. problema. Esei ta ei. Anto, lokual mi ta hasi e pregunta aki dikon, paso bo ta haña tur kos ku bo tin, bo tin e parti teoria, bo tin e parti práktiko. Anto, online bo por sigui e parti teoria, kognitif, hopi bia, pero e parti práktiko, motorik, esei Ta, bo, bo, bo mester ta visual, bo mester ta ei, bo mester ta aanwezig. Mi sa, mi, en teoria ta p'esei mi hasi pregunta ki ta pasa ku e, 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 e refnan ku nan ta bai afó òf afó ta bini bin pasa nan. Dus, e kontesta ta bon. Danki Un p'esei. kos si, komo bo bisa ku e parti práktiko ku nan pone online ei ta kasimente nan tainan pasobra bo tin ku wak e wega, kon e wega ta pa bo duna bo Kiko abo lo a duna n'e momento ei? Pasobra awendia práktiko por hasié, pero durante di wega ku bo ta online, ku bo ta lokual bo ta riba bèlt, bo tin ku duna splikashon na e maestro ku ta duna bo lès kiko abo lo a hasi, kon lo bo fluit'é, kiko e ta, ke ta in òf out. Ke men di bo tin ku sigui hasié. Ami pas'é práktiko na Santo Domingo ku mi nivou ku mi tin komo árbitro nashonal i tambe mi a fluit weganan na pafó na Sint Croix tambe i Panama i Santo Domingo. Esta hopi hende no sa pasobra nunka mi a sali broma ku esakinan, nunka mi a sali trese esakinan dilanti. Pero tur e partinan mi a fluit wega kaba anto mi a wete anto lokual mi a wete online. Ta casimente ta Casi, ei bo ta. casi mesun cos. Si. Bo bibia live ta mas dushi si. Si. No esei ta berdad, bo ta wete. Ya online live ma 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 pero mi gana di bibo ke men Si. di mi ta mira e wega mi ta riba mi ta kanti veld para esei sigur mi den manera mas dushi E ta pa bo bibu i e ta tension. bibu sigur Si, bo tin sigur. tension pa bo Si. sa pa bo no hasi e Sigur fout. sigur. Esei ta Sigur berdad. sigur sigur. Si. Si. Aso riba video ainda bo por analis'é. Pero n'e momento ei bo tin ku analisá den kòrtiku, rápido. Sí, pero seka den esei tambe nan ta bon traha bo mesora tambe. Hey, kiko ta? Bo por bai bèk. Pasobra nan no ta rewind e papa. No, e lèsnan online tabata bai letterlijk. Nos ta bai un ratu pa Gisette. Gisette, bon tardi. Bon tardi. Anto. Danki pa pa e posibilidat, e oportunidat pa nos ta presente. Oké. Bon tardi tur. Mi nomber ta Gisette Eimer, mi ta presidente di Bovobo, mi ta vicepresidente di Casova, anto mi ta den e comisionnan pa desaroyo di beach volleyball na Norseca. Awor mi kier a val in pa e parti di e online lessonsnan. E lesnan ta online. pero tambe físiko. Dor ku despues di covid e oportunidat òf lokalnan ku a pasa durante covid a brinda oportunidatnan mas amplio pa tur hende. Den sentido ku kongresonan a tuma lugá online, kursonan a bira online intensivo, pero bo mester ta letterlijk fysiek aanwezig, anto bo tin echt un time frame kaminda ku bo mester ta ei. Primer di bo registrashon einan bo ta haña e filmamentunan kaminda bo mester por reakshoná dirèkt. Pero naturalmente ora ku bo ta riba kancha ta un dinamismo hopi mas grandi ku ora ku bo ta sinta tras di un film, anto ku bo tin ku sinta wak un video i duna bo opinion kiko lo bo a hasi komo scheidsrechter na e momento ei. Kiko tin pa Boneiru? Sí, No, nos tin sí, hopi tambe ta e pregunta. Nos tin hopi kos. Awor aki ta hopi leuk pa mira organisashonnan, komersiantenan, ekiponan luchando, evaluando otro durante e kompetensianan. Nos ta hopi kontentu ku e akohida i e kantidat di registrashonnan ku nos a haña, ku ta duna un otro un tipi dinamismo. Si bo wak e kompetensianan, esunnan komersial ta having fun, enjoying, team building, hopi dushi, otronan ta haña entusiasmo hopi alto ku nan ta bisa bo, hey, otro aña mi ta topa bosnan den e weganan di federashon. Enton nan ta formando ekipo, hopi leuk pa mira esei. I e otronan ta bisa, esunnan di federashon mes, kual ta e miembronan di Bovobo, nan ta duna bo bisa, ok, nos ta warda nan, nos ta bai prepará mas mion òf nos ta ampliá. Dus tin tin un dinamik hopi bunita ta pasando. Pa otro siman ya kaba ta, e dianan ta pasando hopi lie. Bo tin e sportsweek. E sportsweek ku ta bai tuma lugá en kombinashon ku Indebon, ku diferente otro stakeholders den diferente tipo di deporte lo bai hasi algu den e simannan aki. Bo tin klínikanan, pero tambe bo tin weganan. Di parti di Bovobo nos lo tin weganan di beach volleyball, kual ta e proménan interinsular ku lo bai tin, ABC. Aruba lo partisipá ku dos ekipo maskulino. Kòrsou lo partisipá dos ekipo maskulino i dos ekipo femenino i Boneiru lo partisipá ku dos ekipo maskulino i dos ekipo femenino. Esaki ta unu ku ta ègt voor de deur. Ègt hopi intensief. Nos ta kontentu ku e partisipashon, e promé interinsular. Anto pa nos por sigui, pasobra e ta momentonan kaminda nos ta kompetí ku otro, kaminda nos por midi forsa ku otro i prepará pa e weganan mas grandi, kosnan ku nos lo por hasi mas regular, us'el komo entrenamentu òf komo kompetensia. Wak, ami den futbòl mi ta sigui tur e trayektoria, tur e sistemanan, tur e kosnan, mi ta esei mi ta dominá hopi bon, pero den vòli pa tende bo papia awor aki Gisette, mi ta mi kier a puntra e ora ei, bo ta papia di Indebon huntu ku Bovobo, bosnan ta hasiendo algu inter interinsular. Ke men di bosnan ta trahando huntu. Sí. Esei pa tur hende sa. Sí, paso Indebon ta instituto di deporte. Bo tin un sportsweek kaminda tur federashon ta hasi parti, forma parti di òf diferente federashon, paso pa aña bo ta haña ku tin mas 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 interkambio. Kaminda ku e federashonnan ta drai huntu ku esaki. So ora bo ta haña algemeen sport, bewegen, onderwijs, keseinan, pero federashonnan tin nan partinan pa e deportenan ku ta bai mas leu. Dus durante di e sportsweek bo tin mas federashon ku ta bai duna nan parti spesífiko, lo brind'é den forma di klínika òf lo dun'é den forma di kompetensia. Anto esaki ta e samenwerkingsverband ku bo ta haña ku ora ku un hóben sali ta na skol. Pasobra en principio deporte ta cuminsa fo'i cuater aña. E por cuminsa mas chikit pero cuater aña bo ta cuminsa haci un escoho. Nan ta crece, nan ta bay, nan ta bay ta moviendo, bewegend onderwijs, y nan ta bay haci un specifieke keus cua deporte nan ke eherce. Anto yori nan ta yega seki federacionnan ora cu nan sali fo'i basisschool. Anto despues di esey nan ta sigui bira mas grandi, nan ke profesionalisa nan den esaki si of no. Anto e federashonnan einan ta duna nan parti. Anto heri bo ta haña e kombinashon bunita kaminda ku huntu bo ta fortifiká otro, bo ta guia e hóbennan pa wak kua deporte nan ke praktiká, anto kon pa bo por yuda nan pa sigui krese, hetsei rekreativo òf profeshonal. Anto e ora ei, dus in de bond ta hasi e parti ei prepará, anto na dado momento ora ku ne skohe e ta bin dirèkt bou di bo vobo. No, si bo koe e wega interinsular nan awor aki, nos ta dunando tambe nos aporte pa prepará ku e hóbennan ku ta bai pa e weganan interinsular. Bo ta mira ku mas federashon ta hasi esaki. Na e momento ku bo tin ègt un spesifiko tak, ta bon pa bo tin e sosten di e federashon, pasobra nan sa e téknikanan spesífiko. No bisa ku e otronan no sa, pero bo por bai spesifik riba Cierto cosnan cu bo por yuda un atleta cune ora e ta bay representa nos isla. Ke men di den momento cu bo ta haña weganan interinsular escolar, Bo ta haña ku federashonnan ta duna nan aporte pa por yuda ku nan spesifike tak, anto esei tambe nos ta bin ta hasiendo. Anto e Sportsweek ta kai bou di Indebon, anto kada federashon ta hasi nan parti di nan deporte spesifiko. Gisette, bo ta papiando di organisashon. Nos sa ku den e kaso aki na Boneiru, úniko organisashon ku ta haña sèn djafó di FIFA ku ta FFB. Úniko. No tin mas ku ta haña sèn djafó. Awor, di unda e otro organisashon, den e kaso aki Bovovo ta haña su entrada? Di di unda? Di sponsoring òf di di gobièrnu òf di unda? Paso tin tin kosto na tur lokual ku bo hasi. Ku bo ke bai Kòrsou, bo tin ku paga. Ku bo ke bai Aruba, bo tin ku paga. Ku bo ke organisá, bo tin ku paga sala. Ku bo ke, anyhow, tin gastu mará na kiko ku bo ke hasi. Dus, kon bo sta hasi esei? Lokal ku nos ta bin ta bisando e último tempunan ki e ta letterlijk survival of the fittest. Paso e no ta fásil. Haña. Sponsoring no ta fácil. Bo ta haña cierto deportenan cu echt ta haña mayoria sponsorship. Anto bo ta haña e parti tambe cu nos a combersa den siman, locual cu ta pasa na den media of locual cu e locutor presenta ta esey tin den e. Ta aparentá ku ta esei so ta eksistí, pero tin hopi kos mas ifona. Anto nos tur ta letterlijk ta survive wak kon nos por sobrebibí pa e deporte ku e hóben ta skohe òf e adulto ta skohe, paso no ta tur hende ta praktiká e deporte di futbòl, kual ta aparentá pafó ku ta esun mas grandi i e úniko ku tin na Boneiru. Tin hopi deporte eifó, dan tin mas di 30 federashon ta eksistí. Dus mi mensahe eifó ta. Wak rond, si un hoben tin gana di practica un deporte, anto esun mayor na Boneiru, den apariencia di tur hende, no ta e. Haci pregunta, ende bon tin un lista di tur e federacionnan cu ta existi y tur e deportenan cu ta wordo ofrece na Boneiru. Di unda nos ta haya nos entradanan? Nos ta haña entradanan entre otro dor di kampionatonan. Ora bo hasi e kampionato bo ta haña un tiki entrada dor di drai un bar, drai un kushina òf ya mi por yama e kushina pero pa bo tin algu di kome, algu di bebe ku bo por ofresé e fanatikadanan. Daarnaast nos ta haña sosten di un par di sponsor ku si t'ei ku nos ku ta duna un sosten so nan ta mira kiko ta pasando. I nos a haña sosten di gobièrnu en de bon ku esei pa ku e desaroyonan. Anto esei ta yuda nos bai, esei ta pone tambe ku nos no por hasi hopi kos, pasobra nos tin un limitashon tambe ku na Boneiru ta un sala di deporte tin. E un sala ei ta wòrdu usá pa tur deporte indoor. Si bo kue su beschikbaarheid, e kantidat di orarionan ku tin, nos tur ta kompartí e sala ku otro. Daarnaast, kompará ku otro deportenan, e sala kosta kuarenta dòler pa ora. Si bo konta komo federashon awor aki pa e kampionato, dis pa ilustrá hopi lokual, no, hopi kos ku ta wòrdu papiá pafor. Si no tabata tin kampionato, e kampionato aki ta afgerond 7000 dòler. Pa bo hasi un kampionato di tres a kuater luna. E entradanan ei bo ta prepará pa, no, bo ta evaluá kiko bo ta hasi kuné. Entre otro, representashon internashonal ta un obligashon pa nos federashon. Nos mester hasi mínimo dos wega pa aña pa nos por sigui konta ku sosten di nos moederorganisatiesnan. Bo ta bo ta evaluá kada bes kiko mi ta bai hasi. Si mi tin beskikbaar e aña aki 10,000 dòler, mi tin ku wak si mi ta bai representá Boneiru òf mi ta hasi algu lokal. Pasobra mi sosten pa ku e desaroyo lokal ta internashonal. Pa mi haña entrenador pa nos por sigui desaroyá, mi mester a partisipá. Pa mi por haña material lokal pa nos por desaroyá, mi mester a partisipá internashonal. E kosnan ki no ta kosnan ku nos a sali hopi kuné den prensa paso bo ta konsider'é komo parti bo parti organisatorio, pero nos a bin ta realisá i ripará ku e ta forma si parti di nos kondena algemeen. Mi ta yama e kondena paso konstantemente bo ta haña e dede si, pero no ta pasa nada. Pero hopi kos tin ku bo ta bisa organisatorisch bo mester evaluá, balansá kiko awor aki lo ta mi prioridat. Mi por organisá algu? Sí, nos ta hasiel huntu, di unda mi fondonan ta sali. Anto ora ku bo wak e fondonan ku bo tin, bo ta keda evaluá. Aña pasá nos no ta tin masha hopi fondo. Nos a hasi tur lokual ku nos por hasi online, bo ta ofresé. Entrenamientonan nos ta purba hasi na lokal, paso ora ku mi manda, nos manda un coach bai entrená, manera awor ke tin tres kurso ta bai sali yüli, ougùstùs ku sèptèmber. Ta un siman pa un coach na Santo Domingo. Karu. Mi tin un ticket, mi tin estadia, mi tin su, su, ya, e tin su gastunan mará na dje. Sigur, sigur. Pero si nos logra haña e coach na Boneiru, Pa mi haña sosten, mi mester a partisipá internashonal. Pero e ora ei mi por ofresé un par di hende. Si ta tres, si ta ocho, e ta habrí pa tur hende. Importante na e momento ei ta e persona mester duna su mes boluntario, mi ke hasi e kurso aki, anto mi ta pone mi mes disponibel pa federashon òf pa su organisashon òf pa formashon di un ekipo nobo. Dus e ta algu di give and take, bo ta bisa ok, ora ku un hende a bai kurso, bo ta pone bo mes disponibel. Bo no ta hasi un kurso bisa ok, mi tin un papel, anto ami ta coach, pero te ei. Dus ta commitmentsnan ku nos a bai ta bin ta purba, mi ta bisa purba paso bo tin hendenan ku a hasi kursonan, pero e kos a keda ei. Su desaroyo tambe a keda te na su kurso. Pero local si ta hopi importante pa sa, pa nos tur sa, cu no ta facil pa, awor mi ta haci algemeen, pa deportenan di sala tuma lugar, paso tin gastonan basta halto mara na dje. Paso si bo haci un calculacion cu un federacion bezig, teniendo cuenta cu nos tin un reservacion di dies, dies ora pa siman. Ta sali bo afgerond 7000 dòler den tres a kuater luna. Sin ta konsekutif den teniendo kuenta paso den e tres kuater lunanan aki a saka tur e dianan di fiesta teniendo kuenta ku dia di Rincon ku tur hende ke hasi algu anto tòg bo tin un gasto di 7000 dòler. E no ta wega paso ora ku bo drai si bo a sera e porta anto bo a kobra na porta Bo no ta, e no ta alkansá. E tipi sostennan, bo ta bisa bo haña un sosten, bo haña un sponsor, esei ahí ta bai juist pa kubri e gastunan ei, pa bo por brinda tur hende, op z'n Nederlands, un potje volleybal. Un pregunta, volleybal ta, bo ta paga pa drenta na Boneiru? Awor ke nos tin e habrí pa asina por ampliá e bista riba tur lokal ku ta pasando. E weganan di final si nos lo nos lo kobra algo na porta. Nos tin oyente na liña. Oyente, bo ta den aire? Bon tardi. Mi ta tin un pregunta eigenlijk. Mi ta ke sa kuantu tim ta hunga den e kampeonato anto tambe kon si asi ta posibel por a bisa kua ta e timnan ku ta hunga den kampeonato. Nos tin Ok. Nos tin pa e weganan komershial di beach volleyball. Nos tin kua ta e timnan i kuantu. Beach volleyball tin seis ekipo komershial, kual ta Body en Bario, bo tin UPB un ku dos, MPB, Team RKB ku Fundashon Maria Dal. Anto pa beach volleyball bo tin tres, tres, nuebe, 11 beach volleyball. Bo tin tres, nuebe ekipo, Lujo, Sand Pirates, Team Massive, Island Boys, Lava Girls, O-Girls, Drie keer Dertig, Pink Power ku Powerpuff Girls. Eseinan ta esunnan ku ta riba weganan di beach ku ta tuma lugar djabièrnè na stadion. Anto riba djasabra bo tin e weganan di sala ku tin ekiponan di federashon ku ta e miembronan di federashon ku ta Quicksilver, Eagles, Griffins, Falcons ku Phoenix òf sinku ekipo. Anto bo tin ekiponan komershial ku ta seis, JICN, RKB, UPB, Let's Move, Rocargo ku Fundashon Maria Dal. Dus ora bo koe e kombinashon di e ekiponan nos ta drai dos kampionato banda di otro. Pa asina fortifiká otro pa e kresementu i desaroyo di. Mi a tende tur e nòmbernan ei, ma ta dames òf heren? Oke. Den e ekiponan di sala bo ta haña, eindelijk den tur tin, esunnan komershial ta mixed. Esunnan di federashon. Ta damas y cabayero. Den esunnan di sala bo tin tres ekipo masculino y dos ekipo femenino. Den esunnan di beach volleyball bo tin cuater ekipo masculino y cinco ekipo femenino. Anto beach volleyball ta dos persona riba cancha Pa ekiponan di federashon, anto pa ekiponan komersial máksimo kuater hende. Ok. Mi ta djis bisa un pret di di e koi MPB, UPB. Mi a bisa mi tambe ta lanta un ekipo, mi sa ku mi por skrèf hende ainda, pero mi ta lanta un ekipo POB. Ki men di mi ta bai ku partido POB, nos ta bai lanta un ekipo pa nos bin partisipá. Ki dia nos por skrèf hende ainda? Nos a haña e pregunta aki di diferente ángulo, fuera di ta partido, fuera di ta komersiantenan ku a ke midi forsa ku otro. Nos a keda pa bai organisá algu spesial de moda ku tur hende lo por tin un chèns mas pa inskribí, pasobra ora nos habri e inschrijving na yanüari, E dosnan aki a inskribí. Dus, otro bia ku nos yama e nos habri e inskripshonnan, nos ta yama tur pa bin pasa prèt un ratu pasobra ègt e weganan ta hopi hopi mi ta bisa intensivo den e sentido di having fun anto hungando vòlibòl. Dus e ta hopi leuk pa bo ta parti di e dinamismo ei. Mi ta nota ku boso tin hopi informashon. Jo tin un informashon kòrtiku pasobra nos tin bai sera ora yega pa nos sera. Lokual ku nos a koment'é lastu ku Rita tin e programa ku Folly tabata morto. Mi ke dis tristesa aki dilanti, Volleyball no ta morto, nos tabata bai internashonal, nos a partisipá na Hato Mayor i tambe nos a partisipá den Nosheka Tours na. Punta Cana. Punta Cana. Nos a partisipá den reunionnan internashonal na Trinidad i tambe na Puerto Rico. Tambe nos a partisipá. Nos a partisipá na Hulanda den den e parti reunion internashonal tambe kaminda ku nos Presencia a mustra kico e capacidad cu nos tin cu nos a wordo scoge. Kimen di cu Folly ta morto den e shete añanan aki, si tur hende bay busca historia di Folly, tabata e momentonan cu semper bovobo a keda solamente localmente, nos no tabata tin, pero nos tabata sigui nos cursonan si localmente. Locual ta importante tambe, locual ta importante tambe pa sa, Zoe mi a menciona e participacion di weganan internacional. Komo federashon bo tin obligashon di ta na e kongreso, si no bo por haña un sankshon riba e pais. Ke men di e representashon den e kongresonan internashonal ei ta un obligashon pa ku e federashon. Anto den esei bo ta mustra kiko bo ta bezig kuné pa por desaroyá na Boneiru. Anto esei a pone ku e eskushon, e eskoho, no tabata eskoho sino tabata ègt un elekshon. Caminda na Jamaica ultimamente caminda nos a wòrdu mi a wòrdu reelegi como vicepresidente cu FIP a pone cu e dio e trio dinamico a wòrdu reelegi pa cuater aña mas tabata puro pa locualnan cu nos a bin ta mustra di por haci y ke haci pa Boneiru pasobra nos representacion internacional no ta nada pa nos pero ta algo pa Boneiru por progresa y tin oportunidad pa por desaroya Den mundo di volleyball. Esey ta algo hopi importante pa. Ke pendiente si, ta prome kaba pendiente pa algo ku ta na kaminda. E ta grandi. Bon, ok. Bon. No, nos ta, nos ta, nos ta duna tip van de sluier. Nos a hasi Norseca Tour na 2019. Esey ta International Beach Norseca bai sa region completo. Esey 42 pais tin oportunidad pa inscribi nan mes. 32 ekipo por partisipá den e kampionato ei. E ta awor aki den onderhandeling na 70% ku Norseca lo yega Boneiru e aña aki. Bon, masha masha danki Eddy. Sí, te aki nos a keda paga, nos a pasa un tiki den e ora kaba ta bisa nos tende no es na e oranan ku nos ta ten sino e ta brua henter e programa di e radio. Danki te mañan ku Dios ke. Omiras, Omiras awe su koki profesional o personal tambe di bo a prepara stobá di cabrito, el a prepara tambe ribs den forno, calbas largo stobá, bo tin tambe steak di wea. Tur bo por haña sea ku aros, aros moro, batata fresco, batata hasá, batata fresco machiká ku su òf ku spinasi, berdura herebé i salada bèrdè. Pa bo por kis i kome for di dje. Pasa na Omiras. I nos ta ripití tambe djabièrna binidero, mañan djoske, di sinku di mart, entre ocho or pa diesdos or, Bondu ta den e Santana Católico pa accion di limpiesa. Corda cu e biaha aki ta riba djabièrnè, no riba djasabra. Mester mester di ayudo pa verf muraya parti dilanti corta yerba. Ta pidi tur hende pa bini duna un man. Doñonan di kelder por pasa limpia rondon di nan mes kelder y verf nan kelder tambe. Nos no mester lubida riba nos hendenan cu ta den cabay nos dilanti cu ta den Santana. Corda. Si bo por, bini duna un man djabièrnè dia diesinku di mart pa ocho or di mainta pa diesdos or di mèrdia. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or di mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or di mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete diesshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Pieters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen 72 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, Yama Gami libremente na sinku binti 43 sero seis. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na shete nuebe sinku, 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bendé bo for di shete or i mainta pastechi, krokèt, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfruta di e bahia di Boneiru. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt ta ei pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ke limpia bo kurá di kas, Roderick ta ei pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795 36 39. Ellingham Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Kunuku Alei, situá Kaminda di Lak 38, ta ofresé bo tur sorto di kuminda Surinam, Dominikano, Krioyo, habrí for di 11 or di mainta te 11 or di anochi. Si bo ta deseá di hasi pedido, yama Carrera libremente na 785 30 09. Mac Enterprises, situá na Kaya Monsieur Nieuwind, ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Yama nan na 717 63 66. Blòki pa blòki, tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, Tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanku Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanku Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium. Kita ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i bèrdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na 7 di 7, 22 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na Caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo! Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Holó malu di bestia putrí karni. Mira aki, Mister Sweeper ta dal un labá, es ta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Mister Zipper ta dale nechi nechi pa hamber babo. Mister Zipper ta limpia cas, hotel, apartament, tur cos. Yama Jerry libermente. Mister Zwipper ba tende? Bo ke cana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seca Egon Manuel na Pastechi Amor aya canto di awa. Seca Egon bo ta haña bo cu jusnan di lamonchi, jusnan di tamareng y tambe bo ta haña bo cu tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di Sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di a playa. Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su Bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald t'ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidie bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi cosna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake y seafood, Johnny Cake y carco, Johnny Cake cu rookworst. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidie bra bra vrum vrum, bo ta cla. Abri di djaluna pa djabierne for di cuarto pasa di seis di mainta te cu dies or di mainta cu e tremendo pastechinan y Johnny Cakenan. Y riba djasabra habri for di mitari ocho di mainta y riba tur djabierne habri for di seis or di atardi te diesun or di anochi cu e gyros, shawarma y saté di shrimp. Number di telefon, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra vrum vrum. Muhénan laga sa ku hòmber a bira skas, pasobra unda ku nan bai no tin hòmber pa komplasé, i si tin hòmber mes, e por kòrta nan riba debe i debe. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kuechi sushi aki sali bon tin ke dominá, e ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tu sushi ku bo tin, bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa, kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awo ta hori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Klap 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 keda klap bo man hey hey pa nos ban alcansa. Disciplina, te yabi pa drenta si porta ta sera. Esaki ta un mensahe di Maduro Anchor Bank y Federacion di Futbol Boneriano. Mehita media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu e radio ki semper ta bo. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps djes kuater di mart. No mi lubida brua cana pura pura. Awe nos ta continua cu nos sesion di informacion pa loke ta trata aspectonan legal. Siman pasa nos a trata asunto di onderstand di pensioen, prome ke sea acceso a trata e aspecto di con ta maneha bo cen. Awe nos tin un delegacion di Unidad Departamento di Asuntonan Social y Labor, SZW den boca di pueblo, antes Departamento Social. Caminda nos ta bay trata dos tema. E tema number un ta e asunto di hendenan permit pa trabou di hendenan cu no ta biba aki, dus inmigrantenan. Y di dos, ora cu tin peticion pa hende bin yuda y keda biba na cas di calke famia pa yuda e grandinan cu no tin mester di yudansa of mester di cuido, como bo ke yam'e, permanente na di hende biba na cas. Hopi bia ta trata hende djafó, pero tambe nos lo tende cu si hende local tambe por bay biba cerca un famia y dun'e e yudansa. Cerca mi tin dos persona cu nos bay trata, nos ta bay introduci nan mi dilanti, sinta. Sucarsi, Felipa. Y banda dje. Bon tardi, ami ta Silvia Cecilia Waller. Ok, cu nan dos nos ta conversa, nos ta tende tende prome, scucha bon, precies con e ley ta come bebe, y despues nos lo habri oportunidad si abo tin calke pregunta di caso, purba si no, ya, un caso personal cu ta di detaye nos lo por trate aki den, bosan lo mester bay especialmente na e kantoor mes bay atende, pero si nos lo trata si ta caso cu por conta pa tur hende, nos lo duna un contesta riba dje. E nos cuminsa asina aki, Sukarsi, kico e ley di permit pa hende djafo bin tra riba nos isla ta come bebe? Bueno, si no tin hende local pa haci e trabou, e doño di trabou tin espacio, tin chance pa pidi pa un hende djafo bini bin traha na Boneiru e ora ei. E proceso ta cuminsa semper na plenchi di trabou pa pone vacatura. So mester busca hende local prome. Dus ta bay plenchi di trabou, pone. Dus e dunador di trabou tin cu bay plenchi di trabou? Tin bay. Plenchi di trabou pa buska un hende lokal. Si no tin hende lokal, anteor e ta haña su vakatura bèk ku tin pone no tin hende lokal pa e funshon, anteor e por bai imigrashon hasi su petishon e ora pa un pèrmit di trabou. Tin un, antes mi ta kòrda, sinku bia tin término, término pa e vakatura wòrdu anunsiá. Sinku siman na. Largu. Sinku siman largu e ta keda na Plenchi di trabou pa nan buska hende lokal i nan mes mester pone tambe den korant, Facebook, radio, dos medio diferente, dos media diferente mester pone pa ku nan ta mustra ku nan tambe nan mes a buska. Tin diesocho funshon si ku nos tin riba website ku no tin mester di pone hasi eigen inspanning, pero si, pero na plenchi si mester bai semper. Mi no ta bai den tur e diesochonan. Pero ki ta e motivashon tras di e diesochonan? E diesochonan ta funshonnan ku nos a ripará kaba, entre plenchi ku SZW ku imigrashon, nos a ripará ku ta funshonnan ku no tin hende lokal p'e. Sin mas. Sin mas. Por ehèmpel un dòkter. Si, dòkter, timmerman, karpinté, mètslá, tur eseinan. No tin hende lokal. Anto ora bo bisa di karpinté, ki bo ta papia di dje? Nivel di trabou? Si, karpinté. Karpinté brutu òf karpinté fini? Fini. Dios traha kashi, etsetera. Eigenlijk tur dos. Karpinté di traha pega un dak. E hende lokalnan hopi di nan tin trabou. Esunnan ku ta bon, nan tin trabou. Ah, oké. Ke men. Nan tur e hende lokalnan ku ku ta ègt bon den nan nan trabou, nan tin trabou kaba. Un pida mas ku mi ke pone. Si nan no tin, anto ta p'esei nos ta pisa semper. Hendenan ku mester di trabou mester inskribí na plenchi di trabou. Pasobra si bo no ta inskribí einanan, nos No sa. no sa. Oké. Awor e e e e tin eksigensia tambe di opleiding? E e aviso por bisa por ehèmpel, mi a kaba bisa ora mi mester un karpinté ku ta schrijnwerker. Kuantu aña di eksperensia mester tin? E tin mag di pone esei? Sí, sí, sí. Awor si ta un mucha ku a kaba skol, mi duna un ehèmpel. Dis pa mi pega mesora na e pregunta. El a kaba skol, el a kaba karpinté, pero el ta pidi ku eksperensia di dies aña. Kon e mucha ta hasi e trabou nunka? Hopi bia asina mester ta e ora ku plenchi ta papia ku e doño di trabou. Anto si un mucha kaba di skol e no tin eksperensia sowiso. Lógiko, si. Pero bo por manera pidi un pèrmit di trabou, pero ku bo ta tuma e mucha tambe ku a kaba studia. P'e kana kuné. P'e kana kuné. Ah, oké. Tipo di di afspraaknan asina ta Asina si wòrdu tambe por hasi. traha. Si. Oké. Oké, e proseso a wòrdu sigui manera e ta, e dunadó di trabou, kiko te kiko e dunadó di trabou mester mustra for lòs for di esei? Lòs for di e echo ku e e mester hende òf el a pone su Sí, aviso? el a buska el a hasi su el a buska su hende lokal e mes tambe, radio, Facebook, etcetera. E no a keda kla, e ora e ta bai imigrashon pa hasi su petishon, anto tin un lista di rekesito ku tin ku kuadra na dje. Entonces e ta bustan? Nos tin un lista ku ta pa dos. Un lista pa imigrashon, un lista pa SZW. Pasobra bo ta pidiendo dos pèrmit. Bo ta pidiendo pèrmit di estadia i bo ta pidiendo pèrmit di trabou. Oké. Dus tur dos tin su. Haber ku otro. Si. Awor pa e hende haña e pèrmit e tin ku kumpli ku sierto kondishonnan laboral di lei? Si, kontrakt No, sowieso. no di cao di bond, pero di lei. Kontrakt sowieso. E mester traha un kontrakt. Si, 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 si. No e trabou mester traha un kontrakt pa e trahadó. Lokual ku e ta pidi den e vakatura. E ta pidi diploma, tur eksigensianan di kuantu aña e mester tin eksperensia, tur eseinan. E persona djafó tambe mester tin tur e rekisitonan ei. Ok. Kiko mas? E tin ku mustra kuantu e ta pag'é? Si, si, si. Den e kontrakt. Anto tin un aanvraagformulier tambe di petishon di trabou ku bo tin ku yena ku tur e kosnan ku bo tambe a hasi komo doño di trabou. Dus ku bo a buska hende lokal, kuantu tempu e persona ta bin traha, kuantu e ta bai gana. Anto tur esaki mester kuadra ku e e kontrakt tambe. Ok. Dus lokual bo tin pone den e kontrakt mester ta pone riba e E formulario formulario tambe tambe ku ku bo bo a hasi. yena. Ok. Si. Seguro? E mester sigurá e persona? Tur hende ku sédula ora eenmaal nan haña nan verblijfsvergunning, nan ta wòrdu segurá, nan ta haña nan sédula. Outomátis. Ke mester haña verblijfsvergunning outomátis sí ta haña sédula. Kiko ta bèrdat ke ta yenda ke ta paga e hòmber minimumloon pero riba papel, pero e no ta pag'é den realidat esei. Pasobra Nos. e e minimumloon e mester pag'é en todo kaso. En todo, Depende e por, natural natural e por ta bastante. E por ta bastante, Sí, lógiko, pero mi ta lógiko. papia minimumloon si Sí, ta oké. sí. Anto si ta bèrdat bo san por hasi investigashon ei? Nos por hasiel via Belastingdienst, pero hopi bia via na verlenging nos ta ripará esei. Si e mes komo trahadó no bin hasi un keho na Arbeidszaken, Bo ta sa. tussendoor nos no ta sa. Ta na verlenging ora ku nos pidi e BCN-verklaring, nos ta mira kuantu sèn nan a paga durante e aña ku a pasa. Anto esei por ta un motibu pa neng'é? Sí. Sí. Ok. Dus, dus sirve pa bo den parti hurídiko den esaki? Bon. Ke men e e doño di trabou ora e kumpli ku tur e rekesitonan ei, kuantu tempu e proseso ta dura? Si tur kos ta na Kana òrdu, nèchi, si? sí, si tur kos ta na òrdu e por keda kla basta lié. Nos tin un beslistermijn di sinku siman pa riba kada petishon. Si e dura mas largu ke esei ta pasobra tin algu spesífiko andando ku e petishon mes. Ok. I e durashon di e trabou, dus ke e kontrakt ke hende ta duna, e ta mará na término, término, ke ta un aña, ta seis luna, ta seis aña, ta shete aña. E ta mayoria bia nos ta duna pa un aña. Tin sierto situashonnan kaminda tin un proyekto kòrtiku ku nan mester un hende for djafó pa hasi un trabou spesífiko, anto e ta e doño di trabou ta pidi e ora un TWV, un werkvergunning, pa un periodo mas kòrtiku. Tambe ta posibel. Lokual ku nos sa duna ta tres luna, dependé e situashon, dependé e tipo di proyekto nos por prolong'é ku tres luna mas. Oké, anto regularmente ta un aña básiko. Sí. Renobabel kada bia un aña? Sí. Te máksimo di? Bon, te ainda nos ta renobá te ora ku e. E pidi su onbepaalde tijd. Sí, te ora ku e e vreemdeling a haña su vergunning voor onbepaalde Onbepaalde tijd. tijd. Pasobra e ora e no tin No no mester no mester pidi. TWV mas. No mester pidi pèrmit di trabou mas. Oké. Dus esei ta, bo ta kuantu aña? Sinku aña. Sinku aña. E ora e ta hasi un petishon p'e p'e nashonalisá, p'e haña pasport hulandes. No, Tambe tambe por, por. pero esei ta lòs for di. Esei ta lòs. Ah, yuda mi ku esei. Sí. Ke men den Tin pasport ta òmnes. pone keda onbepaald. No, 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 no. no, no, no. No. Bo por pidi onbepaalde tijd anto no pidi bo pasport hulandes nunka tambe. Ah, pero esei despues sinku aña onafgebroken. Onafgebroken sin buraku. Anto e ora nan ta bisa ku bo mas. No. Esei ku bo sa mas pa pidi verlenging etcetera. No. Úniko ora ku nos lo mira nan atrobe ta si nan bin hasi kualke keho na arbeidszaken. E lógiko, esei ta keho laboral e ora di un lokal tambe por hasi. Juist. Esun di kiko ta nifiká do sirkulèr arbeid? Bo a kere tin un lei nobo ku no ta bai mas ku tres aña. Ku e hende ku bo pidi despues di tres aña esei bai bèk. E ta lei kaba òf e ta den mak? E ta den. Si nan a el a wòrdu papiá pero e no ta e no ta algu E no ta para. un hecho. No, e no ta Ke un men hecho. e hende por keda E renovabel. ainda si. Eterno. Si. Te ora, si ke bo sa en todo caso, Si. te ora despues di sinku aña si ta onafgebroken. Si. Kiko ta pasa ku el a tuma awe, un aña, dus maart otro aña ta kaba, pa nos usa e terminologia un ratu, esun di un aña anto. Anto mei mei e ta gusta e trabou mas of e homber ku el a manda busk'é, e doño no ta gust'é, kit'é fi trabou. Of e mes ke kita. Kiko ta pasa ku su vergunning? E ta wòrdu ingetrokken. Dus e ta wòrdu. Halá den? Halá den, sí. Pero e por wòrdu halá den di dos manera. Ku ta e werkgever mes ta trek e in pasobra werknemer a tuma. Retiro? Retiro. Of e tampoko un ke traku den mas? Sí, dat kan. Anto nos ta trek in e vergunning ori, bo ta ta saka un sali un beschikking. Anto e persona lo tin ku pidi pèrmit. Un doño trabou nobo tin ku pidi pèrmit. Mes un prosedura ku e promé a hasi. Ta pidi p'e e ori. Kedando riba isla of e tin ku sali E for tin isla? e por kedando riba e isla. Ok, enton den kuantu tempu bo ta dun'é e chèns p'e hasié? P'e mira tusa ke es indokumentá of ilegal komo ke tin un E terminologia? parti e parti di di esei ta eigenlijk imigrashon e parti di sali ku drenta no ta nos parti. Nos ta wak sèk e trabou. Dus un werkgever ta bai plenchi hasi su petishon di pone su vakatura. Anto e ta bai hasi su petishon. E parti di ku e tin ku sali keda òf di mag, esei ta IND ta wak. Pero e no ta obligá si e no tin trabou mas bin bin mèldu si bo san si. Si. Of si e no E mèldu. doño di trabou. E doño, nos, nos. E trahadó mes no. Nos kliente ta doño di trabou. Ah, ke e e e e dunadó ta e te dunadó mester bin bisa bo tene Juancho no tei mas of Sara no tei mas. Precies, precies. Oké. Nos cliente ta e dunadó Anto di trabou, anto e cliente, dus e trahadó ta cliente di Oké, enton e inmigracion. meneer of e juffrouw den e momento e no tin permit di trabou, su su obligacion ta bai inmigracion atrobe of ta buscando un otro dunadó di trabou si e ke keda, pa e por completa un aña of e ta bolbe cuminsa di nobo? E ta cuminsa Cuminsa di nobo. Dus e e Dus un aña un ta aña. kaba, e mitar aña a kaba, es ora E e doño aña di trabou ta no haña un aña atrobe. E do, Es un ta, nobo. Sí. Es un nobo, oké. Sí, si a dado caso e e trahadó haña otro doño di trabou cu ta dispuesto na tum'é den servicio, anto e cambia su permit mesora di esun doño di trabou pa e E otro. otro, anto Ta e un ora aña e ta atrobe. sigui core. Pero ketu bai e doño di trabou nobo ta haña un permit di un aña, cuminsando n'e momento cu nan a haci peticion. Ok. Casus B, e mesun cos ey, e shon ta kita of nan a kit'é. Un hende siñ'é tende lanta bo mes negoshi, anto emplea bo mes. Ta posibel? E ta bai, e ta bai Kamer van Koophandel, e ta lanta Jos NV, anto Jos NV ta tum'é. Tuma e mes, dus e mes ta tuma su mes den servisio. Dus Jos NV ta bin twinti. E permiti ta permiti arbeid als zelfstandige en de C ta na IND atrobe. Sí, dor ku no Anda tin bo per, sa? no, dor ku no tin permit di trabou, mara na dje, dor ku No. ta su propio kompania. Pero, pero e ta empleá su mes. Sí. Sí. Pero ta dor ku ta su E propio ta direktor, ta kompania. su propio kompania, no ta un un permit di trabou e ta pidi pa su mes. E ta bay pidi un permit di estadia komo zelfstandige, komo doño di su eigen bedrijf, Bedrijf, di su dat ori mes su e kompania. ori ta IND. Pero entretanto bo sa hala su permit si aden. En tin permit di trabou pa traha pa un werkgever. No. Correcto. Ma Den como un esey ta caso, ke, si? Den un kaso asini, e persona ei no tin mag di traha pa niun otro doño di trabou ku no ta su propio kompania. Si e ke bai traha pa un otro doño di trabou, e ora sí mester pidi un pèrmit di trabou. Awor si e laga su NV traha pa e otro doño di trabou. Dat kan. Tambe por. Nan mester tin kontrakt ku otro. Korekto, mester tin un overeenkomst Pero entre e aannemingsverdrag. dos. Juist. Dus e lei ta traha e buraku, e reda, mas baho sali tòg. Pero e mester ta den mesun funshon sí ku ta den su doelstellingennan. Dus en por tin manera un kompania di konstrukshon en ta bai traha komo kòki na un hotel. Oh. No. No, esei tampoko no tin En ta mag. bai. Ami a lanta un kompania di konstrukshon, dus esaki ta ami ta direktor di e kompania ei, mi no por bai tin un kontrakt ku un hotel anto mi ta bai traha nan komo kòki. Dus esei no tin pará den mi Den mi doelstellingennan di mi kompania. Ok, mi a komprende si. Pero e e meneer individual si ka bini pa konstruktor, el a wòrdu kitá despues di seis luna, es a pero e tin un diploma di kòki tambe. E ora si. E ta bai e ta bai un hotel bisa tene mi ta ofresé, esei si por. Esei si por, esei Ok, si por. esei si Pasobra por. nos ta bolbe bai wak tur kos ora ku e Pasobra dòño e bai trabou kòki, nobo. mester buska ku tin kòki lokal. Juist, tur kos. Nos ta bolbe kontrolá tur kos. Bin ku diploma. Tur e proseso lo Tur e proseso. Esei si por. Pero esun otro, den e kaso di ku ta su mes kompania, e bo bai traha, si, e no bo bai traha un otro kos ku no ta den e doelstelling di su kompania. M'a komprendé. Oké. Awor un par di pregunta di di pa nos komunidat. E permisonan di buska hende djafó biekinan ta hopi? El a subi den de laster dos añanan ki hopi. Bo sa ni sifra? Si. E ta mas tantu den konstrukshon, foral mèselaar ku ku Karpinté. ku karpinté, anto den horeka tambe. Horeka den servisio, dus waiter. Si, kòki, kòki. Bo sa di sifra den sentido, bo sa bo sa Nos ta ta traha publiká nan, sifra. bo sa ta publiká nan regular? Mi Of no no sa. ta no ta pa publikashon, mi no sa. Nan, mi Ku bo sa, no sa bo na ta unda durf nan ta bis'é. publiká nan, si. Awor, si ta biniendo hopi asina e ta nifiká ku nos mes no ta produsí. Korekto. Korekto. Anto ki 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 relashon bosan tin ku ROA, ku ku SGB? Si, nan ta haña nos sifrasnan. Dus nan tambe ta bezig ku eseinan. Pasobra nan ta haña e sifrasnan, vooral vakaturanan tambe, nos sifrasnan tambe. Dus nos tin kolaborashon ku nan pa wak kon, vooral manera den tèknik, den koeltèknikus, spuiter, metselaar ku karpinter. Dus e funshonnan ei ta ègt funshonnan ku ta wòrdu pidi hopi. Anto e paisnan di prosed, ku digo nan ta bini, nan ta prosedé, ta mayoria latino? Hopi Latinoamerika, si. Hulandes europeo nan hopi tambe den? Esei ta e sifrasan ku nos tin obe saka ainda, si. Pero latinonan, Latinoamerika ta hopi, hopi di e funshonnan ku bosan a trese. Si. I e asuntu di verlenging tambe ta hopi? Dus mi mi Wancho, dispondo no e nomber, ta un hende ku pa pa definishon una bes ku el a haña permit ta keda biba Boneiru? Den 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 hopi kaso? Dus Den hopi sea ta kaso verlenging òf si. kambio di doño? Den hopi kaso si. E no ta outomátikamente No, si no, no, mi sa. pasobra naturalmente si bo pone vakatura anto tin un hende lokal, E hende lokal ta bai dilanti, e ta bai promé. Antes mi ta puntra, ki ta pasa? E kompania mes a tuma ami, Wancho, ami ta e Wancho. Despues di dos aña, Eric a kaba skol. E ta bai na e kompania. Kompania ta obligá di kita Wancho tuma Eric? E e ta eigenlijk, bo tin, si, eigenlijk e lo ta obligá, pero tin manera otro pa bo hasiel tambe manera nos a bisa promé, ku bo por tumiel pa wèrk mee Sí. kuné, dunel Sí, pero su bo keda ku dos tempu. trahadó. Anto bo ta ku dos trahadó ku op een gegeven moment Bo ta laga esei un bai. bo mester laga. Eigenlijk e intenshon di pèrmití trabou ta pa bo tuma un hende i leid op un otro hende pa op een gegeven moment e hende ekstranhero bai bèk su lugá. Esei ta e E esencia. Pero e problema ta ta ku bo tin hende pa lei tòg. No. De sei mester bai traha riba dje. Te mester bai traha ku tin hende pa pone banda di dje. Anto bisa tende bo tin ku guia e hende aki pa e haña mesun skills, mesun nivel. Anto e yama Juancho, yama Enrique, bo danki ku el a bin yuda, el a bai afó. Precies. Bon. Den e mesun proseso ei ta ken Su outoridat pa ora despues Juancho atrobe, el a verleng, verleng, osea no hende bini, el a gusta Boneiru, e ke keda, e ke reuni ku su kasá ku su yu. Ta bo sa trabou? No, esei ta imigrashon. Pero kasá di dje tambe ke traha? Por. Tambe por, si. Si e tin. Si, si, mes un proseso. Mes un proseso por. E doño di trabou ku ke empleá e kasá e ora e tin ku bai kana e proseso pa pidi un pèrmit di trabou. Ok, pero reuniendo di famia ke eseinan ta asuntonan di Vreemdelingendienst i IND. Si. Bon. Segun mi no sa ku e hopi kos di TWV, kla. Nos a lubida algu? No mi sa. No. Ok. E esencia vooral ta e cu bo tin cu. Y cu tin hopi cu den otro banda si nos ke bahe nos mester cuminsa prepara nos hendenan. Juist. Y nos hendenan mester te mester dispuesto si sonan cu no ta pa cana hunto ke e lami esun cu tin e profesion. Siña e funcion. Siña e funcion pe tambe tuma e hopi. So esey ta e idea eigenlijk. Esey ta e idea pa nos hendenan mes haña e trabou. Traha trabou. Ok. Bon, ki rato bo sa no hasi e pregunta riba esei nos lo ricibi e di mes. E otro tema ta busca hende di pafó pa bin biba sekende. Kiko esei ta e esencia di dje? Enton dje nos hay un cantidad, of bo san tambe pero mi tambe hay un cantidad di pregunta di un ciudadano cu nos ta ban purba contesta na un pa un kiko con por hasi kiko por laga e hasi. Den e parti di live-in. Nos e mes sini no tin e vakatura pasobra no bo no ta bay buska un hende lokal fásil òf bo no ta haña un hende lokal fásil pa bay biba na kas di hende. Dus ta p'esei no tin e vakatura pa live-in. Si e no ta biba na kas sí e ora ei Si ta pone vakatura. Se yama un uitwonendienstbode, anto eri si bo ta pone vakatura pa buska un hende. Dus esun ku ta bin bini por ehempel di ocho ora i meinta te seis ora di atardi bai su kas bek, eri si ta un trabou ku bo tin ku buska hende lokal promé. Juist. Dus si ta keda bintikuater ora, shete dia pa siman, no. No. Bo tin si pone vakatura. No, pasobra un hende lokal hop masha tiki Ta bai ta bai biba. biba na kas di otro hende tanten ku mi tin mi mes kas. M'a komprende. Oké. Ke men ke men esun promé, esun ku ta bai kas bek i nos no por ke den e kapítulo aki, pasobra e ta kai den esun promé. Korekto. Juist. Des esei nos ta lag'é den e tema di promé. E ta den esun promé. Bon, ke men esun awor aki ta esun ku ègt ta bini di pafó. Sí. Di kualkier pais. Di kualkier pais. No tin distinshon di kua pais bo ta busk'é. No. Bon, kiko ta e rekesitonan p'esei? Tin. Vereisten, of como ta bisa, Exigencia. exigencia di con lo bo por haña un live-in. Nos pone un pareha of un hende su so cu tin yu minderjarig, Sí. menos Di menor di edad. menor di edad. Nos ta bay cobro. Mi ta co e factura ta bin despues di cobro e les. Sí, dus un pareha of un un hende soltero cu yu Menor di edad. menor di edad. Ta bin den Remarke. remarke. Hendenan hulpbehoevend. Ku tin ku tin nesesidat. Nesesidat un hende pa take care di nan. Si. Sea ta un hende grandi òf un hende Yong pero pero e tin Precies. deficiencia. Nos mester di doktersverklaring pa eseinan si. Oké. Eseinan bo mester di doktersverklaring p'e pa mustra ku enbèrdat bo tin mester di un hende pa yuda yuda zòrg pa bo. I parehanan ku Tin un funshon den komunidat ku nan mester di un hende pa ta na kas por ta nan ta sali nan ta bai hopi eksterior bai hasi inkopen pa nan nan kompania nan tin hopi reunionnan nan dus ta depende e funshon ku bo tin den komunidat ku bo ta haña e vergunning. Nan ta bisa ku bo ta tiki na bo mes kas. Si. Bo ta pafó di Boneiru hopi Bo ta mas pafó ku bo ta na kas. Anto bo ta buska hende pa kuida loke a keda na kas. Ku ta bo yu òf bo kasá. Òf nada, òf kaso tambe. Kaso. Sí, juist. Ah, e ta keda kas. Sí, nos por pensa tambe riba funshonnan manera por ehèmpel un funshon di un diputado ku regularmente tin ku bia pa trabou, funshon di gezaghebber ku regularmente ta bia pa trabou òf un hende ku ta piloot por ehèmpel tambe regularmente e ta afó dor ku e ta piloteá avion. Dus tipo di di funshonnan asina den komunidat òf den un organisashon, un kompania. Ok, anto esei bai riba bisa no solamente pa cuida hende pero hasta pa cuida cas. Sí. Dus e tin mester ta echt cuida un hende ori. No, Ok, bo ta, bon. bo ta, ya, sí. Sí, bo ta busca ori un house sitter, manera hende mena. Sí, o pas lo Sí, di. cu ta limpia bo cas pa bo, cu ta mantene bo cas. Ok, ke mester ta posibel. Sí. Bon, dus esei nos sa awor cua, un pregunta toch mesora direct cune. Nos institutonan cu ta duna cuido akinan, thuiszorg y segun mi awor aki tambe SZW groep. Nan no ta duna e e servisio ei? Sí, hopi bia nos ta bisa e doño di trabounan tambe pa pa papia ku e instansianan ei pa nan por hasiel e mitar mitar pasobra bo no por pone un. un un trahadó traha bintikuater shete. Si, tambe ta bin un bek riba dje, si. Si, bintikuater shete no ta bai. Si ocho seis tres ta pasa basta tempu kaba. Precies. Dor pa un kombinashon di thuiszorg ku ZW-groep, bo por baha e oranan tambe di e persona ei ku asina bo tin manera un kombinashon pa Pa e trabou no ta muchu duru. Pero laga nos pone mesora e Dario Martin e clavo riba su cabes. Si un mi tuma un hende djafó binticuater sorry pa keda biba e mester ta binticuater shete of e tambe tin recht di cuarenta ora e trabou so? Cuarenta ora si, minimal cuarenta ora maximal 55. Ok, pero e mester keda na mi cas? Si ta inwonend leven e ta, si. Yo keda mi kas, Den ok. den e dianan ku Ku e e ta tin ku traha. traha, e mester E tin. mi a bisa djaluna pa djabièrnè, pa nos Yes. no Su sa. dianan Liber liber e e por por sali. sali. E por sali bai afó. Si. Pero djaluna pa djabièrnè no, pasobra e tin ku keda nochi tambe. E tin ku tras E ta. pas pasa nochi ku mi tambe. Ta leven e ta, Pasobra e si. ta biba einan. Ok. Pero djasabu djalumingu si e ta ègt vrij. Si. Alright, ok, ke mester ta pa bo pa kuminsá bo hende bo bisa te bo tin ku keda den e kas ya sa bo ya lo mi No, no, kuida no, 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 riba dia ei ta liber. Ok, ei no sa yega kaba, ke men e ta kai e persona ei anke ke ta live in e ta kai bou di mes kondishonnan laboral ku kualke trahadó gewoon. Korekto. Ta kuarenta ora pa siman máksimo. No, ama de Mínimo mínimo 40. No, 55 máximo. Máximo, sí. Sí, esei ta un e uitzondering pa Leven. leven. 55 máximo, anto nan tin mag di traha maximal 10 ora pa dia. Ok, bon. Dus, 10 ora pa dia. Sí, Sobrá maximal. mester sosegá. Sí. Ja, pero bo por controla ese otro. Sí. Kiko ta su trabou den e cas? Depende kiko. Si ta pa muchanan el a bin take care, ta ta wak mucha, por ta cushina. Laga mi haci e pregunta. E tin ocho ora? Bo por duna e ocho ora e trabou? Pa dia? Of bo ta obligá di duna e ocho ora di trabou? Mi reformulá mi Si e ta si e ta bin pa ama kuida òf kompañá un hende grandi e tin trabou pa ocho ora. Paso e hende grandi ei en ta en ta kuid e ta hende grandi. Pero si ta mucha e ta bin wak por ehèmpel e muchanan nan ta bai skol nan ta leerplichtig bo por konsiderá yori ku ora ku e muchanan ta na skol e tin e no tin hopi ku e hasi. Laga mi no bisa ku e no tin nada di hasi. Pasobra e por kuminsá prepará lunch, si e tin ku yuda Laba ku paña. limpiesa di Laba paña, kas, sí. juist. Strika, dobla paña, ward'é, Korekto, e tin surti paña. eseinan p'e hasi. Oké, bari. Juist. Dus e e ke men bo por traha duna e trabou. Oké. Sí, bo bo e e por yena su dia ku e Oké, e oranan. duidelijk. Si e muchanan ta bai opvang, anto ta te tardi e muchanan ta bin kas, anto e ya. M'a komprendé. E Oké. e trabounan ta bira ménos. Ja, duidelijk. Oké. Dus e por hasi uso tambe, e por kombiná. Manera bo sa bisa ku thuiszorg ku ku esun otro e Eso tin ora, inderdaad anochi, nan mester ta pendiente. Dor bo ta bisa bo ta kombiné thuiszorg pa hasi parti di den dia, anto anochi ta e ta traha pendiente di, ya. Por verschoning di dje dje hende grandi laga thuiszorg hasi. Esei ta posibel. Ta posibel, bo ta bo tin ku. Abo ku e doño di trabou, dus komo werknemer, doño di trabou i trahadó, bo tin No raak ku. mi ta wak ta buska mi ta buska e mail paso m'a perdé. Mi ta buskando pa mi hañ'é, pa mi hañ'é mesora, mi ta bira hañ'é si, bon wak. Sí, dus ta abo komo trahadó i dunadó di trabou mester bai di akuerdo kuantu oranan bo ta traha, ki ora bo ta traha nan. Oke, oke, oe, lo ban purba e preguntanan ku a bin. Mi tin promé aki, si bo buska un. Inwonend huishoudelijk hulp ta pa minimal 40 ora of por busk'é pa ménos 40 ora, un voorbeeld 24 ora pa siman. Bo por busk'é pa 24 ora pa siman, pero e tin ku wòrdu pagá e sueldo di un luna ei sí, als do als un Di 40 PBV. ora? Sí, pa pèrmit di trabou. Pasobra un hende ku pèrmit di trabou E tin ku haña su sueldo mínimo, pasobra e no por traha otro kaminda pa yega na e E kuarenta e ora. kuarenta ora ei. Ke men bo ta bo por tum'é pa bintikuater, pero bo tin ku pag'é. Kuarenta. Ke men ta sabí pa bo. No, Oké. no, no. Oké. Si ta kuarenta ora, anto mester paga na juli, esaki ta praktijkvoorbeeld, e ta paga 1750 mínimo loon a bira, parse ku e kosten inwoning ta maksimaal 167 dòler. Ku bo por trek af, dus ku bo por kobr'é. Kobr'é señora. E ta e señora, e meneer, e e siudadano ta bisa e verhouding ta zoek. E pregunta ta bálido. Ayera ayera m'a. trese dilanti den e aparentemente ora ku minimumloon a subi tin otro leinan ku ta mará na inkomen ku no a mishi kuné. Entonces por ehempel bosan tambe ta maki kuné mi ta kosteloze bijstand. Ta un maximum na inkomen tin pa bo haña kosteloze bijstand. Ku e subida aki Hopi hende, tur hende a pas'é. Correcto. Dus e hende no ta haña kosteloze bijstand. Bijstand, mhm. Dus mester bay atendé ku esei. E pregunta aki segun mi ta relatá riba dje tambe. Sí, esei tambe ta Pasobra tin algu hende ku ta no a bisa, wòrdu tin hende mi, adaptá. tin hende ta bisa mi ta tuma Sara òf mi ta tuma Wancho, pero dor ke ta biba serka mi, mi ta kobr'é fiktif, mi ta kobr'é sinkushen dòler pa hür di kas, I come biba, dus e ora mi tin, a mi si e mi loon ta 1300, pero ta 800 so mi tin ku pag'é, cash. Pero segun mi ta komprendé e jefrouw aki, of ciudadano aki ta bisa, no, e kosten en woning bo ta 167 dòler so, bo tin wak kubr'é pa kosten en woning. Bo tin otro? I bo no tin ku kont'el asina tampoko. No, yuda mi anto. Pasobra bo tin ku pone e 167 riba e minimumloon. Si ta algu di belasting esaki ta eigenlijk. Oké, sorry. E ta algu di belasting kon nan ta kont'el ku bo tin ku ponel riba e minimumloon anto despues kita lokual ku bo tin ku kita pa e persona keda ku su minimumloon. Oké, obo ki mi mi tin mag di kobra e shon pa e keda biba serka mi? Pasobra si e no ta biba serka mi e lo mester a hür un kas. Mi tin mag di kobra e gastu ei? Of e gastu ei tur keda kore pa mi? Ya. Esei, esei ta algu ku inderdat manera ta bisa ku no a Tene kuenta ku tene kuenta kuné. No, no tene kuenta ku e parti ei, paso e trahadó kon ku kon ku bai bin e tin ku kobra e minimum loon. Dus komo doño di trabou mi no por bisa mi ta trek e af for di su salario mirando ku e ta biba serka mi anto mi ta pag'é e verschil. Ok, pero un exigencia di inwoner ta cu e hende cu ta bin biba cerca mi mester tin su privacy. Mi por pone den un kamber den mi cas. Sí, sí, sí. Pakico mi tin cu traha un No, kamber? no, no, no. Bo e mester tin su Eigen privacy. ingang sí. Juist, e me. E mester tin kamber cu ta cera, lock, pa e tin su privacy. Pero e tin mag usa baño di cas of e su mes baño? Sí, tambe. Baño di cas tambe por cu tambe ta cera. Ah, esei ta exigencia? Sí, es tin ku sera. E ta obligatorio pa mi traha un hockey den kura No, no, Ok, bon. no. Pero e pida otro, dus e otro pida no ta regla ainda anto eigenlijk. Of no ta regla, un tin nada skibí riba dje. Den ama den Wet Arbeid Vreemdelingen bes e no ta skibí. Laga nos pone asina. No, ke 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 señora ei ta eigenlijk ta ta mi el a bira parti di mi famia ku mi hopi tin ku pag'é minimumloon. Ta p'esei hopi bia hendenan ta opta tambe pa tuma un miembro di famia komo inwonend den kas. Laga nos bisa tin un pareha hende grandi, nan mester e kuido, un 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 nietu, un subrina, un prima, un yu, ta opta e ora pa bai biba serka nan den kas Anto pa take care di nan nan. ta duna un onkostenvergoeding so. Koe lora man. Nan tin, e ora nan ta obligá di pag'é Hopi dinero. bia nos ta sospechá ku Ku ta ta esei ta pasa, pero Pero eigenlijk. mi ta puntr'é stret, e ora e mester pag'é ora e minimo lo. Si ta mi famia mi a bin yuda mi, mi ta Si bisa nan te. tin un kontrato traha ku Kuné otro, si. anto e ora si nan ta obligá na pag'é. Oh! Ke mi mi por bisa mi nieto bin yuda mi, mi ta duna bo 500 luna. Ya por, semper por. E natural, si Pero. pero no ta pa ley e ta asina. Pa ley si e ta echt bin trase ka dje, mester tin un contract. Juist, pa por papia over di un arbeidsrelatie mester tin un contract, anto mester cumpli cu e exige of e Exigencia. locual cu ta stipula den Den ley. contract tambe. Ke men inwonend in principe ta arbeidsrelatie. Sí. E tin e Sigur. nomber inwonend pero ta un arbeidsrelatie. Sigur. Ta un relacion di trabou bo ta crea. Sí, Ok, sí. ta Ta duidelijk. p'esei e ley laboral tambe ta aplicabel pa un hende cu ta inwonend. Bo sa, Jantje ta bai skol, no? Anto un dia juffrouw ku trei di kol a yega laat. Anto e juffrouw pasobra su ta su tata su auto a haña flat tire. Anto e ta e juffrouw puntra Jantje, bo por a bo tata por a kambia e tire su so? E di, mi tata por hopi kos, pero esei si e ta por so so. Dus ta bai bisa mi sa tur kos. Mi tampoco sa tur kos. Mi sa hopi, pero mi sa tur kos. Pero oké, ke men tu ya nos a establesé, tur hende a komprendé si bo buska hende bin traha ta un relashon di trabou. Ta un kontrakto laboral bo ta sera kuné, ku minimal bo mester pag'é minimum loon. Bo laga e traha tiki of laga e traha máksimo ta Esei ta pa 55. pèrmit di trabou. Pa pèrmit di Un trabou. hende lokal no. No, no hende lokal no. Sí. Oké. A puntra, bo mester traha un contract e ora ku e persona ora ta bai hasi petishon pa e TWV? Si. E persona ta haña su cédula asina e ta bai kai bou di tur gasto médica, médico mes ku otro ciudadano? Si. Bo e trabou tin extra gastu? No. Pa sigurá? No. No. No, no, no. E perso e e fe ora tin su cédula e ta wòrdu sigurá meskos ku tur otro ciudadano. Si den kurá dje kas mi tin un apartamentu, pa yena e kuarenta ora mi tin mag laga bai hasi limpiesa den e apartamento ei? Si e mes ta biba den apartamento, si. No, no, e ta biba paden. No, anto eri no. Ta pa mi yena kuarenta ora e trabou? No. Mi e tin bak mes? No. Awor si mi ke pag'é bo? No. No. Dikon no? Pasobra e ta trahando, esei ta algo extra ku e ta hasiendo. E no e no a bini pa, el a bini pa pa ta seka bo als leven pa traha. Strikto. E bo pa traha bo ta ke. Oké. No. Ki kondishonnan laboral mas e no tin derecho riba dje manera entre otro fakansidag? E tin derecho riba dje? Si. Normal. Dje e djesinku dia básiko? Minimal djesinku dia, si. Vakantiegeld, esei no ta obligatorio pa lei. No, esei no, no. Loonderving. Tambe. Tambe. Dia ta malu, doorbetaling. Korekto. El a sali na estado. Di zwangerschapsverlof? Korekto. Bo paga. Si, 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 si. Bon. Ta p'esei ta importante pa tin un un arbeidsovereenkomst entre e trahadó ku e doño di trabou, pasobra ta esei ta e bewijs ku e ta kai den e omschrijving di werknemer, di manera ku e werkgever por bini na remarke pa loonderving na momento ku e trahadó ta sea na estado òf e ta malu. E ta wòrdu sigurá tambe den kaso di bedrijfsongeval. Tur Oké. esei. E señora aki ta biba na Argentina. El a tuma su diesinku dianan e ke bai kumindá su famia. Wie betaalt dat zoete lieve Gerritje? Su biahe? Sí. Ta e mes. E mes. E mes of e doño trabou? No, e mes. Oké. Ta si e doño trabou ta mand'é, laat nos bisa si e doño trabou ta mand'é, anto e doño trabou tin ku paga, pero si e mes ke bai keiru serka su famianan, ta e mes tin ku paga. Of e mester tin Nos un afspraak hende ku nan. Un hende bisa mi ku tipo di hende asina tin recht riba un bia ta ke un bia pa luna pa bai bek su luga. No. Un ta existi un ley den niun niun ley. No, ta si nan a kom esey overeen. No, si nan a kom overeen, pero pa ley. Ami ta pa ley mi ta kom overeen ta boluntario, si. No. Den su tempo libre, e djasabu djalumingu, su karsi ku mi ta tin nos tin un kunuku, nos ta bisa e bin kushina pa nos. Tin mas? Si ta por nada. No, no, job, job e ta kohe. No, job no. Si ta, si e mes tambe ta, ta parti di e, e branche, nan nos pone asina Si, anto por nada, si. Kushina ta otro. Pero no pa paga. No paga si no. En tin mag di traha extra. Ok. No se olbida algo, se come, mi sa ku hende tin smak di pus ku hende bo. No, awor ki e wono ta bira karo. Si, mi sa ku tin smak di pus. E pero no pero mi ta comprende si. Pasobra e pensioen eigenlijk mi puntra pasobra un hende ku ta gana un pensioen laga nos pone manera ta pensioen awor aki ta 1335 pa hende ku ta skucha comprende bon pa no hasi koe loko su sèn si te so ta biba si e ta biba kas su kasá ta dos bia 1335 bo nan mester yudansa. Si bo bai buska un señora pa bin biba serka bo pa kuida bo sa òf mucha hòmber, e meneer òf e jefrou bo tin ku pag'é 1750 dòler pa luna. Dus si ta bo so ta biba bo tin sèn. Bo mester bai buska serka bisiña fia pa bo pag'é. Anto bo men kome ainda bo men hasi nada. Si ta bosan dos, ta mil seishent, 2670, dus bo por pag'é, pero loke bo ta sobra ta sobra 900 dòler sobra. Pa bo sa ki bo ta hasi. Pero e problema ta ku bo por tuma bo por tuma e pa mitar dia, pero mihor bo tuma un hende lokal pa mitar dia. Juist. No tuma un hende, pasobra esun di afó si bo tuma e pa mitar dia bo tin ku pag'é tòg kuarenta ora. Exactamente. Esun di paden si no, ta mitar dia ta mitar dia bo ta pag'é. Korekto. Pasobra esei tambe ta bin meinta, bai merdia òf bin meinta, bai atardi un òf dos tres bia pa siman. En ta keda bintikuater shete den bo kas. Abri nos telefòn pa nos hendenan por tan temita pur. Nos a lubida algu? No. Mami ta kaita awa. Nos a strobeda, nos a strobeda busca e woord. Ba, ba puta. Nos tin oyente lia? Ba, oyente bo ta lia. Nochi con bai, con bai den cu Eddie. Eddie con bai. Nochi semper mi a bisa bo no cu e programanan, tipo programanan cu nos mester tin. Bo sa cuanto informacion mi mester a tende ora aki? Ku mi tambe ta buska mi ta sa hopi mas hopi un programa tremendo anto mi ta spera hendenan ku ta pasa den doló i kabesnan ku por naki ta skucha anto si nan no skucha sufisiente nan bai na instansia ei bai buska informashon esaki mi ta bisa loke ku nos ta karesé di dje hopi riba e lugá aki no ta informashon korekto i por nei nos mester anto mi ta kere ku e programa ultimo ku ta bin kuné ke Ta ilustrá esei e ta lanta interes di hopi hende pa buska drechi promé ku nan papia òf aktua. Danki, mi ta keda tende. Danki Eddie. Bon esei ta idea tambe. Idea nos nos sa ku tin falta hopi ignoransia, hopi falta di informashon. Sí. I nos ta bisa semper tambe pa doño trabounan pasa serka nos promé ku nan bai hinka nan kurpa den. Kualke aventura ku despues kos ta bolusiá. Sí. Oyente bo ta na liña. Alo, bon tardi. Bon tardi. No, di ke di ke reacciona riba e informacion? Informacion tin tur caminda na Boneiru, pero loke ta pasa cu na Boneiru e hendenan ta gusta busca informacion, ta ke tende cos di e otro personanan cu ta concerni pa duna e informacion. Aki tin departamento, tur tur cual informacion cu bo ke na Boneiru bo ta haya, pero ta busca hende mester siña busca e informacion, antes ta na Boneiru ta falta di E abilidat di busca informacion. Awor mi ke puntra, mi pregunta ta, awor e hendenan cu nan ta bin cune, awor ta ken ta busca permit pa nan? E e e e e permit cu nan ta Cua di busca nan? nan Esun ta di haya? trabou? Si, esun cu nan ta busca, anto e ta haya, e ta bay cay bou di cedula, e cedula mi ta supone cu ta un aña nan ta hañ'e, pero tin cu paga pa e hende cu ta busca nan, te tin cu paga. Pa trece nan akinan, si bay e tin cu paga pasashi cu loke sea, busca permito, cu e persona tin un tramite pa busca permitonan. Te e persona cu ta busca nan tin cu paga tur e gastonan ay? Esey ta mi pregunta. Pasa feliz tardi. Danki. E gasto di trece e trahador aki ta e doño di trabou, dunador of e pididor di permit, mi nos pone en general, te tin cu pag'e? Si ta un ama, si e doño di trabou ta manda buska un hende for di afó, ta e tin un kore di gastu. I e shon ku ta manda buska e wono tambe. Si, korekto. E primanan tambe ta nan tin ku paga. Si. Pero awor nos tin un bunita nechi trobe ku e personanan ku awor ku ta minimo loon no ta paga belasting. No, pero e premisnan si mester wòrdu afgedragen. Preminan si? Si. Pero nan ta nan ta vastgelegd toch? So premisnan ta den e 30.4%? Mi no sa ama belastingtechnisch kon e kos ei ta hinká den otro, pero esei si nan mester paga, so si no e doño di trabou no ta bini remarke pa loonderving. So ta a base di e primanan ku e doño di trabou ta draga af, e ta bini remarke pa loonderving. P'esei un trahadó ku ta traha zwart no tin derecho. Ok, e ora ku si so si nan mèlde na portal bo san tine inskribí komo trahadó legal. Korekto, paso nan nos ta pidi cribnummer tambe pa por registr'é den sistema. Ok, ta e ora e por bini remarke òf e dunadó ya bini remarke. Oyente bo ta na liña. Bon tardi nochi, bon tardi na e invitadonan tambe. Mi kier a por hasi un pregunta di un hecho real, no? Un pregunta, mi mi no sa si e ta kai bou di e Den range cu e señora nan ta papiando ta lo siguiente, si mi ta traha na como mantenance na un caminda anto mi doño di trabou ta haci por ehempel e ta construyendo na su cas e por saca e hende y anto pone traha dentro di e ocho ora mes. Na su kos privá. Nan a mi puntra di mas spesífiko. Bo ta papia di un hende ku a bin djafó bin traha òf hende lokal? Ah, no, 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 djaki mes. No, pero e ta hasi diferensia. E ta hasi diferensia serio. Si ta lokal e ta òf djafó el a bin. No, ah, e ta djaki mes, si. E ta djaki mes? Mi tin, mi ta doño di mi lugá. No, mi no sa, e ta bai kai bou di, e ta kai bou un hende lokal. Pero mi no sa si e ta kai pasobra e ta e ta e ta mas tantu pa e estranhero ku ta biba akinan e e e kos ta. No, si, pasobra e estranhero ta bin traha pa un kompania pa ku un funshon, anto na un adrès. El a bin traha pa Boba Jan, no, Boba Jan mi no sa e nòmber, el a bin traha pa Boba Frus NV. Ku ta situá na Kaya Industria tantu ku ta hasi konstrukshon. Awor, di repente nos ta ñe ta pega dak na Belnem. Dentro di e ocho ora ku e tin ei, pa mi ta, mi ta hasiendo, komo doño di trabou, mi ta hasiendo mi kos personal, e ta trahando tal funshon, pero awor ki mi ta bai pone awor aki, saki un rato di djainan, mand'é na mi kondishon privá. Awor mi ta papia bo ori komo sindikato, komo normalmente lo no por ta abo solo mester aksept'é ku bo ta bai hasié pasobra si bo si bo haña un trabou tal kaminda bo kue bo hiba bo unda ke ke. No, e no a pasa ku mi mes. No no no, ta bai ku ori bisa bo mi ke mi men kalkende. Ya, ya. Ok. Awel. Ok. Pero bo pregunta ta bon pasobra mi tin hasi otro pregunta. So un dje reclamonan cu tin na Boneiru ta cu e nan cu ta bin inmigrantenan ta kita trabou di tur hende pasobra djasabi djadomingo nan ta traha otro caminda of traha riba nan mes. Kico ta e status legal di esey? Eigenlijk esey no tin mag. Si, te controle ta bay ta e cos. Juist. E nan a balans bisa ami inspectie tin cu cay aden. Bo ya, nan tin ku haña e melding promé ku na tal kaminda tin tal hende ta traha. Anto pa nan bai hasi un inspekshon paso tin sospecho ku kisas nan ta traha ilegal. Anto e ora e inspeksie ta bai, anto ora ku nan hasi kòntròle nan por konstatá ku inderdat e persona ta traha ilegal einan pasobra e tin un pèrmit p'e traha pa kompania X pero e ta trahando pa kompania Y na un otro kaminda den wikènt, kual no tin mag. No tin mag. Gewoon gewoon legalmente no mag. No. Un dje kondi tante ku nos ta warda yamada mi ta di hasi pregunta. Bosnan ta eksigí tambe alohamentu adekuá pa e trahadó ku ta bin traha djafó, dus huisvesting, pasobra tin reklamo tambe ku dor ku nan ta trahadó djafó ta abusá di nan, seis ta drumi den un kamber abou. Pa e dunadó di trabou tussen haakjes of pa nan mes skapa e gastu di hür. No kontest'é i no tend'é, nos tende oyente. Oyente bo ta na liña. Ta, ta mi mes sorry. Un kos ku ta pasa na Boneiru tin hende ta firma pasobra nan suena sa bo. Nan ta firma pa hendenan ku ta bini nan, anto e e e firma ku nan ta haña di e persona nan ta usa e firma pa traha otro kaminda. Koko mi mes a eksperensiá di un hende ku a bin for djafó ta traha otro kaminda ku e firma ei. Anto mester a kita e hende fe trabou paso e firme no ta pone precisamente den e compania cu e hende mester a wordo firma pe. Ki men e hefe a core cu e hende paso e mester bay traha cerca e hende cu a firma. Anto coy ta pasa hopi dor di control. No tin control na Boneiru. E hendenan ta firma anto despues e hende ta bay traha pa Buchifil en bes E traha pa Maria, pasobra ta Maria ta a trese Boneiru a firma. P'e koe ta pasa hopi, anto mester tin kontrol, anto koe ta kita benti trabou tambe for di e hendenan di Boneiru aki. Ya. Ya. Bosan ta, bosan por kompartí ke fenomeno ta pasa na Boneiru? Den nos petishonnan nos ta purba manera den konstrukshon, en bèrdat. Por ehèmpel, nos ta pidi pa tin nan mustra nos unda nan tin nan proyektonan. Ku nos sa ku Ta na Belnem bo ta Ta na traha? Belnem bo ta, bo tin bo proyecto einanan, bo tin un proyecto pa un aña of bo tin por ta dos, tres proyectos pareu, dat kan. Esey por, dus nos ta pidi nan e proyectonan unda e personanan ta traha. Pero manera ta bisa berdad, den weekend tin casonan cu si un hende no meld, Ya, e ta pasa. E ta pasa. E ta pasa. Esun ku m'a laga bosan kuné promé ku ku m'a bai, ku ta e e bosan ta eksigí alohamentu, huisvesting, adekuá pa e hende ku bo ta trese. Meskos bo a bisa mi esun di inwoner mester ta un kamber será ku lòk, etsetera. Ki bosan tin eksigensia òf lei ta eksigí pa esun? Ku bo sa? E ta e ta pone den ley si cu e doño di trabou mester sòru pa un pa huisvesting, pero pa nos por controla esey nos mester tin cierto sospechanan cu caminda e hende ta bay keda ya tin hopi hende caba ta biba of cu e e cas por ehempel ta bouwvallig anto nos por pidi inspectie Bay wak. bay wak. Anto bo san por straight up sanctioneren tambe? Den sentido bis'é terminá tantu ora pa bo dreché of whatever. Ya esei mi ta laga over. Sí, esei mi ta laga over na inspectie pa nan mes contestá kon nan ta pak e kos ei aan. Ah, esei ta nan manera di. Ta nan tin e instrumentonan pa hasi. Oké. Bo sa ku ta vergunning verlenen? No. No. Oké. Oyente bo ta na liña. Aha, bon tardi Nochi. Bon tardi. Masha danki pa bo hasi tur e preguntanan. Nochi, banda di e doño di trabou, bosnan komo instansia tin kontakto ku e doño di trabou so òf ku e trahadó tambe estranhero? Pasobra hopi di nan no sa e leinan di aki. Bosnan ta sinta ku e trahadó tambe apart for di e doño di trabou splikié kiko e tin, kiko ta su derechonan òf tur kos ta den man di e e doño di trabou anto e ta bai bis'é ah tal i tal kos, tal i tal kos. So asina bo ta habri e kaminda pa e por pa e abusonan ku nos ta tende riba kaya por pasa. Dus esei tambe mi kier sa ku bosnan. Ta informá e trahadó na momento ku e yega Boneiru di tur su derechonan laboral ku e tin i na unda e por akudí ora tin abuso ku eseinan. Danki. Nos tin kontakto ku e doño di trabou komo e instansia di pèrmit di trabou. Dus nos tin kontakto ku pèrmit di trabou, nan ta hasi e petishon serka nos. Pero ora e persona tei kaba, semper e por pasa na Arbeidszaken pa puntra su derechonan. Sí, i Pero e parti si di un hende pèrmit. ta bo e por pasa semper, nos ta si bo lebe bira bai sindikato, ta bo ta Tambe. tenta Pero no tenta per representa pero pa trahadó. e parti di petishon nos kliente ta e doño di trabou. Doño di trabou, sí. Sí. Oké. Oyente bo ta lia. Bon pregunta di Lisandra. Net mi tabata bai puntra koe. Nochi bon tardi, bon tardi na bo invitadonan. Nochi, mi a kore bai riba riba e koe RCN aki, e juffrouwnan aki a lesa nan reglanan bon. Solamente Ki tin bo para. kere? Bo kere bo kabes ta ta koe kabes bon bo ta puntra mi? No, ta koe kabes malu. Ah bo, dal bai. Nochi, tende. Ta un un vrije dag hende nan di maki ahe, max maximaal één vrije dag zo. Djasabat ku djadumingu sea na skohe e djasabat of e djadumingu. Esei esei ba ba lesa ku inwoner esei uniko kos ke tin mas bo di? Of ta un pregunta bo ta hasi? Maximaal één vrije dag. Pregunta mi ta hasi Oké, ku ta bon, alright. ya so. Anto nochi tene, mi tin dos pregunta mas. Dal bai. Mi tin e unu no, un bek nochi e ta bai bira 1750. Aha. E pregunta ei ku mi ta hasiendo, pasobra mi ta lesa e koe RCN aki, anto e ta keda mesun regla? Kua? Kiko ta E keda? reglanan keda mesun ko, gewoon a a laat nos bisa e 1750 ku e 167 ariba e inwonen mester haña? Sí. Te ainda sí, pasobra e lei otra ei di esun di 667 no a kambia. Net ayera kasualmente nos tabata papiando ku e leinan relatá ku inkomen mester revisá nan pasobra Nos tin ku inkomen a revisá. kambia. Sí. No komo ne? So e ta kambia. Sí. Awor e di e di e di tres pregunta. Mi a tende e juffrouwnan ki bisa ku di hendenan tin ku bini, hendenan tin ku bai ora di trabou no pa laat nos bisa ora momento di trabou. Pero awor e pregunta ta, nan ta geef door na IND ku largo tempo nan a mira John o o Pancho? Pasobra wak, si bo si bo no ta konektá ku IND, kaminda bo ta laga Pancho o John kana ilegal ei riba nan, anto e ora ei ta p'esei e lugá yena ku hopi ilegal. Pregunta ta, boso ta traha ku IND? Si Ah ya, un aña larga asina aki Pancho bin bisa min ke traha, Doño trabou aki ta Pancho. Pancho keda zwaai asina of a bosan ta konektá ku IND? Bis'é tin un Pancho lora rònt riba Bonaire. Ja, duidelijke pregunta. Esei ta mi pregunta. Bon. Oké, esun di één vrije dag ta, asina ta? Maximaal één vrije dag inwonen? Sowieso un dia liber. Paso si e inwoner ta traha cuarenta ora pa siman por ehempel, anto e ta traha dies ora pa dia, di mes ora e ta tres dia e tin liber. Si e ta traha cuarenta ora pa siman tambe, pero e ta traha ocho ora pa dia, ta sinku dia ta traha, e tin dos dia liber. Ah, m'a comprende. Si e ta traha 55 ora pa siman ku ta e maximum, anto sinku dia e ta traha dies, un dia e ta traha sinku, e tin un dia i mei. Dus souwisou un dia e tin liber. Ok. Anto depende kon reparti e Reparti den oranan, e por siman. bira dos dia òf Òf mas. tres, juist. M'a comprende. Ok, e di dos ta cambio di ley, si, nos ta di acuerdo cu e leynan cu ta relata. E di tres ta e relacion bosnan cu IND pa no crea ilegal riba bo isla. Dus ora cu e doño di trabao a bisa bosan tene wanchi no ta traha mas, cu bosan ta geef door na IND pa I IND bay andersom bus tambe. of andersom, si. Tambe. Pasobra tin ora nan ta entrega nan carta di revocacion nan ta entreg'el na IND, ando no cerca nos. I tin ora nan ta entrega cerca nos i no cerca IND, pero nos ta manda pa otro. Ora, ki posibilidad, pa mi tog bou borda riba Betty su pregunta, ki posibilidad tin cu nos tin tog ilegal riba nos isla? Ta hende nan ka drenta den grens sin pasa den un caminda? Hende nan ka drenta i clandestin? Cu nan ta drenta ilegal na Boneiru e ta un tiki dificil, no imposibel pero ta dificil mirando con e costanan di Boneiru ta. Pero hopi dje hendenan aki nan ta drenta como turista, anto nunca mas nan no ta sali, of nan ta drenta cu permit, pero nunca mas nan no a prolongue despues cu el a caduca. Dus hopi bia ta e tipo di situacionnan ey. Cu hende ta bira ilegal. Juist. Ok, yuda Nos mi ta pi. trek in e permitnan, tur dos instancia ta trek in e permitnan, pero e persona no ta sali tog. Ok, p'esei mi ke tog pa bin haña claridad. Esun di prolonga ey, dus el a el a caduca. Juist. No hende un pidi pa prolonga, dus eigenlijk van rechtswege e ta existi mas. Juist. Pero ok, oficialmente bo sa ta ali aden. IND tambe, no hende ey busca busca unda wancho ta? Si, tin. E tin ku pasa via vreemdelingenpolitie. No, pero e no t'ei, pasobra el a keda. Bo sa mi, bo sa duna mi ehèmpel ku e no a bai. Pero no tin un akshon ku ta bai ku un hende bisa tene, Wancho sali fi Boneiru. Si, vreemdelingenpolitie ta bai busk'é. Si, juist. An ta bai busk'é. Den un kaso asina, IND lo ta mèldu kisas vreemdelingenpolitie laga nan sa ku ey, nos a trèk e permit di Juan Pedro, por ehèmpel, anto eri mi ta kere nan lo ta warda e kantidat di tempu. Ma pasa ku e hende mes lo tin ku sali di su mes. Anto si e no a sali, e ora nan ta bai kamin na e ultimo adres ku nan tin registrá di dje bai busk'é. Na komprendé ku kimen tin akshon ta tuma lugá. Sí, sí, sí. Oké. Tin un lista ku ta bai pa Vreemdelingenpolitie. Kimen e chèns ku nos tin hopi ilegal manera un di nos hermana islanan òf otro hermana ta mas mas minimal. E ta chikí, sí. E ta mas chikitu, sí. Oké, esei ta hopi bon. Bon. Mi no sa ku nos a pasa den tur kos. Esun di alohamentu nos a ke nos a bis'é tambe. So mester tin melding pa bai nan pa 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 inspectie bai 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 wak si hende ta bibando den un forma inhumano etcetera. No, that's it. Ami a kaba na pregunta. Boso boso nos ta yegando ta gana. I si tin pregunta semper nan por pasa na Boso no lubida nada. Ok, nan por yama telefòn, nan mester traha sita? No, nos tin spreekuur, of ja spreekuur no, bo por pasa gewoon Ki dia tur bo sa dia, por? tur dia. Ora? Di dos or pa kuator. Dos pa kuator, especialmente pa e dos pida kos ku nos Pa a papia aki? TBV, si, pa permit di trabou. Anto esun di inwoner tambe ta Tur mesku? kos, tur, mesku Inwoner kos, ta mesku gewoon, kos. si, permit, Dos, pa permit dos di or pa trabou in het kuator algemeen. tur dia por pasa i pidi pa un hende pa atendé nan. Juist. No. Mi ke gradisí bosan inmensamente. Nos a kontestá tur pregunta di e siudadano. Dank dje mi a yama i mi a identifiká su mes. Mi ta tin mester inventá su nòmber. Mi tabata siña hopi. Pues danki i sigui ku e bon trabou. Na òrdu. Danki pa Tur kos bon. Danki pa su Mañan ta kontakto. turno liber. Mañan nos ku otro ta bay papia. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.